Hey, Mama Isong! Hey! Tulongan yo ak komon! Balbaleg ya maong so problemak, agay! Antoy kuan mo? Problema? Sige, ibagam, tan no antoy nisimbawak ed sika et iter ko. Ansakit-sakit so pagew ko maong, Mama Isong, ta say akulaw ko akibatik! Kaya antoy gawaen ko kasi, nagugurdulay ulo. Antoy kuan mo? Akibatik? Akibatik labat manaya? Nia, alam yay 20 pesos. Ta lugan kad tricycle. Ta ompan naabutan mo ni ra. Ta akibatik labat manaya. Anto, agay, agay. Agaylayan Bilay, draman mangiter na liket, gayaga, inspirasyon, tan pakalaay pangonyayangan ed bilay. Draman inaon ed peteg ya nagagawa ed tuan bilay, say pangidrama na saray sulat ya ipapawit na saray dumerengel, tan diad kaunoran et inday simbawa nen Mama Isong diad drama tayon Agaylayan Bilay tan saray simbawa nen Mama Isong. Sayan drama et ipapangarod sikayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Salitan Pangasinan, pansiansiaen tan aroen ko. Masantos tan maabig ya oras lalango lad sikayon amin ya dumerengel mi diad social media. Wadya la lamet si Mama yon Isong ya mangidalatdat na sakey ya sulat ya apili tayon idrama ed sayan agew. Sayan istorya komoy pakalaan yoy liket, gayaga, tan pakalaay pinmabalitok iran aral ed bilay ya drama tayon Agaylayan Bilay tan saray simbawa nen Mama Isong. Tan antis ko pan igapo so pangidalatdat na say sulat ya apili tayon idrama et labay ko ni ran lugayan so amin ya dumerengel tayo diad social media tan diad YouTube. Tan ontan to met saray nanduruma ran dumerengel tayod nankabangibangibang iran paspasen, lautla diad luyag tayon Pangasinan, tan saray Pangasinense ya wadtan ira ed biek taew. Oy la komon ta naitdan mi kayo na liket tan gayaga ed ontan lan pandengel yo, tan komon naponas mi so saratay iliw yo ed saray pinabli yod bilay ed pandengel yo na sarayan draman Pangasinan ya nasasabi na sayan drama tayo ed social media. Balbaleg ya salamat ed ontan lan pandedengel tan panangantabay, kabaleyan. Tan natan sirin pinabli mi ran dumerengel, wadya lan gapoan kon idalatdat so sakey a probleman impawit na sakey met ya dumerengel tayon papaiamot ed ngaran ya Federico, manlalapud baley na Aguilar, Pangasinan. Onya so ibabaga na sulat nen Federico, "Agaylayan bilay, Mama Isong, ta lapud ginmapo yan gunigon tan problema ed panamaley min sankapamilyaan nen sakey ya agew ya naandi la si nanay mi. Onya so istoryay bilay mi tan problemak." Ontan ta lan talaga, akulaw, so itilak mod siak. Say sakit na linawa, say panaynan mo lad siak. Nansipanan tan dua ya maniba ta lan lanang. Balet akin et onla ka la? No onya lamlamang, mas maong ya manolop ta lan dua ed lobuk. Gloria, akulaw ko. Masiken, talagan ontan so bilay. Walay onona, walay natilak. Bangbalet, agmo kaermenan ya onung. Ta lapud nasabi agew, ompan diad biek ya bilay, makapannengneng ta lamet. Masiken, wadya ta lan amin so anak ta. Wadia la ran amin ya akapaliber ed sikaray anak da. Linmismo ra. Singa sasagsagen so pagew ko a kulaw ed saray pigpigara lan balikas mo. Agay lay sulit tan pait so nagagamuran ko natan. Anay ko, wadia ak la. Ontan met, Nanay. Siak ya, say anak yon kumaduan panguloan. Nay, wadia ak met la. Nay, no ag yo la sarag, no ag yo la nayarian, mampainawa ki la. Sarag mi ya, Nanay. Wadia ak met la, Nanay, say bolirek ya anak yo. No nayari komun, ag ki ni onaalis, pian ag a manermen si Tatay. Panangasi yo komun. Baleg ya tepel, anak ko, ta asabi lay getar. Wadtan la ray atateng ko ya nababantag kon abeten da ak la. Agulaw, no antoman bilang so ibilin mo, ibagam la. Wadia kamin ondedengel na saray anak ta. Say bilin ko, anak ko, manaroan kayo, ag kayo mansisiblangan, tan si tatay yo ag yo populianan, ta anggapo ak lan katambayan to. Sumpal yo so sarayan bilin ko, anak ko. Anggapo la, anggapo la, Nanay. Akin, Nanay? Ay, Nanay. Akin et ag yo iter ed siak iramay alahas yo? Agay ka met la, Atsi. Tinmaynan la lanti Nanay. Ontan ni ibabagam. Ay, agi. Amay dalin. Ag ni naapag. Ay, agi, Nanay. Akin et ontan kayo? Akin ontan so nununoten yo? Puros material. Ay, Nanay, siak met, amay betang ko, ay. Wadia ak ni. Ag ak ni asumpal ya nambilin. Karaho kayon anak! Ay, agi! Mabilay ni Nanay! Mabilay ni ra! Ay, Nanay! Saramay alahas yo, iter yo la. Sige la, Nanay! Say anta mi, inatey ki la, Nanay. Eh, Nay, ag yo kami papalikasan, a, no nasabi-sabi. Akin et ontan kayo, irmana, irmano? Misalamat kayo, ta oniingas ni ra. Ay, agi, Nanay, iyapag yo kami ni ed samay dalin yo, a. Ay, agi, Nanay kon maar-aro, a. Ag kayo mankukulkol ed satan iray tawir-tawir, ta nantongtongan mi la tan nen tatay yo. Sikato la so akaoley a manapag ya amin parad sikayo. Saramay bilin ko, ag yo lilingwanan. Ay, Akulaw ya binablay. Ay, pawil ka ni, Akulaw. Pawil ka, Akulaw ka. Agmo kami tataynan na saray anak ta. So kasiyan, o tiking yo ya manona. Agay, kumare, naksanak lan onsasayaw. Arawi pa ni met ni kamposanto. Ay, diad pasen tayo, arawi ni, arawi ni akaren tayo. Manlinglinget ak lan onsasayaw ya cha-cha. Ay, antam natan ak labat a kapitulo ed inatey. Ya onyay sonata, mare? Ay, singa ak la akisumba. Talagan ontan, ta lapud senior citizen so inatey, olopen tayo ran kamiembroan. Tan sakey ni kerew nen Mari Gloria kono, antis ya naoyusay linawa to. ya no tolon to kunaw, aya so kerew ton sonata, pian maliket ko ni isiput taw. Ay, agi, Mare, agaylay, agaylaya, ne, ayagyag lay tabak ed kakaatras abante. Ay, talante, Mare, ay, agay, mabayag tayo no onsabid kamposantod saya, ay, ta atras abante akar. Ay, agay, Antonia, ay, makapanek ya talaga. Madsakey taon la nanlapud inkaandi nen Nanay, hermano. Balet baleg so angumanan nen Tatay. Maermen la tan ngalngalin aga mansalita. Ay, agi. Talaga amon inyolo toy impatey nen nanay tayo. Talante, agik, tan mabetbet ya singa anggapo ra dilin kalakal da, tan medyo makapoy lay pagangel da. Tan maminsan, nakakabaw la ra amo, kuanko. Ay, sikayon dua, akin et wadia kayon lanang ed abung ka? Ha? Taynan kayo dia. Tatakewen yo angan ko may duag tan baka, kanta? Ha? Taynan kayo dia. Sakey la may ibabagak, agik. Nengneng mo, sinmigi la. Ay, onya tua. Ay, agi. Atoy agawa? Tatay. Agyo ak ta la nabirbir. Siak si Esmeralda ya anak yo. Tan nia met si hermanok, si Gregorio, tatay. Anta? Espiya kayo Hapon? Ha? Espiya kayo Hapon, kuma? Alagar ka pa, ta alang ko may barang ko, ta sigsigbaden ta kaya. Ay, Diyos mío, Mari Mar, kuso, anghil katawanan. Ay, agi, ilaban mo kami pa. Aliwa lay kiwas nen tatay mi. Ay, agi. Natan, ah. Sigbaten ta ka la. Niay parad sika. Ay! Ay, delikado la, Esmeralda. Agila la, ompatik ta la. Ontabuy ak la diad bintana. Ya, ya, ya! Nitan lay Esmeralda. Tan walay kaiba to, ah. Singa si katulongan kon laki, tan aya, iyepas dad tricycle. Tan singa aburidoy nengneng to. Akin kasi et, say maong, aboten ko pa la ra. No kasi nagagawa to, kuso-kuso. Ay, Renato, gala, apuram. Gala, ta ibaan mo kami dilub si tatay ed abung. Gala, apuram! Akin a kulaw et bengat-bengat mon inawit diay tatay mo? Si mawalay bayaw amon manasikaso. Mampinsiwak, tatay. Siopa ka? Tawayan mo ya. Karatin ta ka? Nya, nya, nya. Karatin ta ka? Agay ko, agay, agay. Nayoy barangay hall na baryo. Agay. Bababanom si Tatay Makulaw. Akin tan mankabil. Ay, agi, tatay. Duga la. Duga la tan. Ay, kanyan inawit ko dia. Nakakabaw la. Ay, say ilalok no kasabit to dia. Anta? Deen la, anta manaya, mas naluohan. Ay, karaho ka. Aliway, aliway, aliwitan mo, aliwan dia. Esmeralda, papatundam si tatay mo. Tan wande, napatulangkutan. Agay ko, ansakit ya talaga. El ko. Ay, galadya! Ay, galadya! Lausan ta ka la, ha? Ha? Lausan ta ka la, Hapon! Galadya! Ha? Galadya! Maong tay anunotan mo, masiken. Ya impasoblay mod samay agim so pankumis ed tatay mo, ta nakokonsumi ak lan maong. Dakel lay pinisit ton kagawaan diad abung ed gaway inkakabaw to. Dinmeen so layag ko tan kanunotan, ta anggapo lay maingal. Agko la nitepel lanti. Nian nanairapan ak met lan mankukumis, ta singa la ra ogaw. Nian onsoblay met iran mangalad si tatay, ah. Aninengneng mo, ansakit ni pugkon apiley nen atabuy koy bintana nen uusilan to kamin duan sanagi. Ay, Erlinda! Wadtan ka ta? Erlinda! Lukasan moy kapot, agik, ta walay ibagak magano. Apuram! Ay ne, akin a si? Lablabi la! Akin a niparpar kayo dia? Tan kaibay tatay. Akin? Ta kien lanti, agik. Pigay simba met lan walad siak. No nayari met komon, Sublay ka met komun ya magkumis ed tatay, ta naynay kami met ya anggapo diad abung. Onya tua, Airo, kanyan dia met ni ra komun sikayo, ta pian naamungan yo met ira. Ah, ontan ta? Eh, kien balet, wala ni ray melag ya anak ko, tan kapananak ko. Eh, ompan agko naarap. Eh, balet, dali pa lad tan. Sige, iloob yo ra. Sige, iloob mi la ra. Akin et ontan? Singa ra akukulastay? Eh, talante. Tan singa ag ni ra nan-ames? Ay, muri man ontan da labat. Abulaw, akin ya, wadya tatay? Pigaran kayon sanaagi, akin et sikay angikaran da? Antan yan ngalngalin ag ti la mangan diay? Makaaruarum ni ra lamet ya pakanen dia. Agay ka met la, Kulaw. Akin et pinatuloy mo ni ra dia? Ta tatay ko met lanti? Antoy nagawaan ko ey? Walay nibaga di atsi no ag ko ra pagustoan. Andi bali, ta aliwan sika met so mansisirbid sikara. Siak! Ay, siopa ak? Ay, siopa kayo? Ay, gala, gala, gala. Ta manggagalaw tan dua. Gala, gala. Akin, tatay, agyo guguyuren. Natumba tayo. Akin, Kulaw. Akin yay tatay mo. Eh, singa met ogaw. Anto ya? Singa ka ngalay baton impekpek mod olom. Konsumision yay tatay mo. Eh, ay, agko met anta ya ontay agawa nen tatay. Ta marenden met ira nen niman. Tan anggapoy asalita nen atsi met ed siak ya ontan manaya si tatay. Ay, kampeg a, inter dad siak si tatay. Ontan manaya ra. Ay, agi. Ay, duga la tan, tatay. Duga la. Anto komaw? Kalupag si Kuko Martin. Ay, ay, abaybayag la. Sika siguro si Mukang awa. Ay! Federico! Federico! Agik! Wadtan ka ta? Ontuloy ak pa ditan ed abung yo, agik! Ta walay importante ya pantongtongan ta! Federico! Hay agi, walay mantawag. Ompano samay onsisingil na utang ko? Tan, oy, agko pawayan ta anggapo ni ibayar ko. Anggapo pa ni met diay masiken ko. Yuhu! Federico! Wadtan kayo tad abung yo? Federico! Ay ni, maya ka pa. Singa atsi nen masiken ko ya ay. Ay, alagar ka pa. Ay, magano labat, atsi? Nitan la. Ay, agi. Ayan ko pala. Kabaloan ko no mansisingil lad siak tay wadya ay ya mantawag. Ay, anto man, atsi? Ay, no si Federico so aanapen yo, anggapo dia. Linmoob. Anto man, a? Antoy ibaga yo, a? Eh, kien lanti, ibilin ko ya no nayari komon, eh, diad sikayoy tatay mi. Ta abayag met la rad man ya wadman ed siak. Eh, ipasublay ko met komon ya ipaasikasod sikayo. Ta ni, anta yo met la, kakapananak ko ni, ompan nabelnat ak. Ah, ontan ta? O, sige, ibagak lad sikato no onsabi naani, ta ni, anggapo ni dia. Ay, kulan da ey. Ay, agi, kabayo, nablag so pantik ed balay bayan. Ay, agi, anto man, kulan to man. Amay pantik manaya, kulan to. Ay, agi, ni man, imbasibas ko. Ay, ay, agi, agi, agi. Eh, wadyag nagbudigan mo, sikan be. Aglupay mamarigaw. Ay, to, maya. Ay, agi, tatay. Tinaktakot yo ak. Bengat-bengat kayon onlelesa. Agi, Katawan kon Dios. Ay, agi, wadya lad abung, agi, mabanal ya talagay man-construction. Ansakit-sakit so lamalamang ko. Itan, asingger ak la. Lobak pala. Maya ka pa. Akin et singa nasitra ray salming na bintana mi ay. Tan atakatak so dalem na abung. Tututudas. Alooban kami amoy matakew. Estrella! Estrella! Kulaw! Ulan mo? Agay! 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 Walay amekpek na ulo. Agay! agi. Nitan. Ay, natan. Aputot lay ulom, sikan a baon. Ha? Akabalsak la. Yan eh. Tuturog ko yung mo. Uy, maya ka pa ta balesen ta ka pa. Siopa, tatay, sika tatan. Akin wadia kayo? Tan akin mankaabil kayo? Antoy nagagawa yo? Tatay! Ay, agi, Federico, ipawil mo la no iner so nalapuan nen tatay mo. Ay, agi, impatey ak ed nerbios. Ay, inakakabaw lan mo. Inter to dia may agim ya sakit ni. Ontan to manaya. Ay, nengneng mo ra ya. Ne, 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 nengneng mo, ah. Ay, dinederal to ray kagawaan tayo. Ay, agi, Federico, ipawil mo la, papanangasi. Duga la, tatay, duga la. Ay, agi. Panon ko kasin ibagad sikayo, kuya, atse? Impatawag ta kayo ta walay baleg a problima lapud idedenden na inkakabaw nen tatay. Sinali ki impasiar ed baley nen kuankon isaliway kanen to, bengat met lan nanlipat. Abalang no iner la kasi nakar to. Anto? Say labay mon ibaga? Nababalang si tatay? Akin et pinolyanan mo ra? Nepeg, inasikasom ira, ta wala rad poder mo. Anto? Akin et tetetelen mo ak? Sika ingen, ta wala rad sika. Initer mo rad siak. Insan natan, siak so tetelen mo. Ta si Atsi, inter to rad siak met. Ay, ta ontan da manaya, mairap iran komisan. Mandudumay ibabaga da. Walay maong abo. Anto do, iyakar tayo la rad amponan na saray matatakken. Ta pian walay manaasikasod sikara. Insan tayo la ra papasiaren. Maong itan ya anunotan mo. Balet antis ton tan, nepeg ya asikasoen tayo ni so saray dokumento o papeles na saray dalin di nanay tan tatay. Yan, diad ontan et naapag ti la. Et napapirmaan tayo lad si tatay, leleg ya mabilay ni ra. Pian anggapo lay problema na ani. Onya tua, duga tay anunotan yo, ta ondedenden lay inkakabaw da, ta pian naalak met la may betang ko. Pian walay pambilay mi. Ay, talagan anggapo lay sirbik ed saray anak ko. Anta da la no nia ikipapasen ko. Agdak la nanapan. Makuli la no iner so nasabik ya pasen. Ay, masyadoy irap talagay onanap na pambilay. Anosan ko lay mananap na pinabangan diad basuraan ay, ta ilako. Ya walay isaliw na sakey kilon belas. Siopa yan masiken kasi ay so wadia met ed bantakay basura? Singa anggapod dilin kanunotan to. Abalang amo. Ay, Apo, iner la yan pasen? Walay nakan mo? Ay, narasan ak la. Ay, agi, mikekerew. Anto kasi iter ko? Saksakey ay balon kon inlambong ya kamote ay. Iter ko pala ta kasi met. Siak nitepel ko ni eras ko, a. Nia laki. Aya labat so kanen ko ay ni, anosan yo la. Nia. Ay, agi, salamat, Apo. Salamat. Narasan ak lan maong. Arawdawi la ya inakar ko. Akin a laki, nanlapuan yo? Iner so abung yo a abalang kayo amo? Ibaga yod siak ta ipalogan ta kayo no iner so pawilan yo. Di la, Apo. Antak so pawilan ko. Salamat ed panangiansakit mo. Sika, antoy ikanen mo? Inter mod siak? Anggapoy problema, laki. Ta no nalakok iraray nala ya plastik tan lata, kuarta la, makasaliw ak lay kanen ko. Ay, agay. Magaskasi ka met, Apo. Leger ka, leger ka. Ni, anto kasi kakaoten to? Ababarongis ira balet, singa walay kuarta to. Nia, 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 nia. Alam ya, Isaliw may pambilay yo, abaw. Sige, alam la. Kuarta? Ay, agi, anghel kayo, amo ya impelag na tawen laki. Salamat ya balbaleg. Salamat ed say tulong yo parad siak ya mairap-bilay. Aweten ko la sirin. Sige, ulak la. Say bilin kod sika, abaw. Antokaman so narateng mo. No mabilay ni ray ateng mo, pabli mi ra. On laki, gawaen ko ra tay bilin yo. Salamat ya balbaleg. Manalwar kayod dalan yo. Sige, ulak la, abaw. Anto kasi? Anghel ya tua man amo yan agmaliw a too. Anto kasi? Natan ta wadya lan amin so dokumento, bukor labat lay pirma nen tatay et naapag ti la so dalin. Anggapo lay paga tayo. Ne, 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 kuya, say nibagak, iter yo siak may diad bandad lapag na sagor, ta mawang man. Nepeg, siak so makala man, ta siak so bolirek. Ay, anto? Ay, andi, andi, andi. Akin, akin. Akin et onlad sika? Anto? Anta nairapan ak met ya nankumis ed si tatay? Mas kaukolan ko, ta dakel so anak ko. Aga nayari. Ay, agi, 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 agi. Ag ki ni mankukulkol. Say nunoten tayo, no panon tayo naalmoy tatay. Pian asumpal la yan problema tayo. Insan tayo la ra ya kared amponan na matatakken. Tonda ki la. Ag la nepeg ya anapen yo ak ni, ta wadya ak la. O, tatay, maong ta sinmabi kayo la. Masyado lay paga mid sikayo. Abayag mi ki lan aanapen. Anapan? Odino say anapen yo, saray papeles na dalin ya apagen yo? Ay, kin, tatay, aliwan ontan. Mapaga kami pad sikayo. Say katuaan to tan, naynay kamin mantutuyaw. Ta say plaplanoen mi ya naynay, no panon mi kayon anapen, tatay. Katilaan! Asakuban lay material ya bengatla so walan-walna yo. Tan tuay, say tatagpanan yo saray apagen yo. Balet, ag yo antay mampabli ed ateng yo. Ag kayo komon mampapasnok, tatay. Ta say nununoten mi met labat et isisiguro miy kaimbuasan da ray apo yo. No nasabi-sabi et maya kayo pa, tatay, limpio met lay nunot yo. Ag ki la kabaw. Nampaparang kayon maagom. Pasiblat na panagaro. Kulan da ra may probinsya yo, natan si nanay ya. Abalang ya amin pinsan. Napunta onya lay awawi ka. Anggapo lay panangyansakit yo. Pampasapasaan yo ak ya sanaage. Balet, antoy agamuran ka? Ansakit na linawa. Anggapoy anos yo manaya. Tatay, aliwan ontan. Ginawa mi met so anggay nayarian mi pian nakumisan kayo. Atan labat, anti ta mairap, ta singa kayo la ogaw. Bakit? Ogogaw kayo? Anggano antoy inkaupapet yo? Walay nanggel yod siak? Bilang ama yo? Ya sikayo napatiran anak ko? Intalikargar ta kayo. Panaral. Pian maong so pansumpalan yo. Pinabaleg mi kayo na nanay yo ed linget tan sued mi. No antak labat ya onyay pansumpalan ko, tinmumbok ak la komun ed biek ya bilay, kaibay nanay yo. Ay, perdona yo kami, tatay. Ag mi inggagala. Natan, antak la. San tayo angan ko, kabaw ak la? Nalilingo kayo. Antak ya amin so nagagawa. Limpio ni kanunotan ko. Ginawak labat man, ta susuboken ta kayon amin no anggay anos yo, tan no panon yo ak ya asikasoen. Bangbalet, nisakey ed sikayo, ha? Anggapoy akagawa ed subok ko. Agi, No antak labat ya ontay plano nen tatay mo, ay inasikaso komun ya maong pian sikatay baleg so apagmasiken. Ay sus, kamaingel ak, Kulaw. Ompan narengel to ka et lalon anggapoy awaten ko. Kaya mo ibabagatan. Saray manugang ka, ha? Napaparagayaw. Ay, diad siak la, tatay, so panayaman yo. Ipopromisak tay, ipromisak. Asikasoen ta ki lan maong. Ag ta kayo la ipabayes. Ay, Ro, kala manlinis-linisan, ta nampapara tayo lamlamang labat la. Antoy kuan mo? Ha? Ulit mo pa? Ha? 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 Tawayan mo, ya? Agi! Say lupak! Tan saya so ibagak, saya so nasumpal. Siopaman ed sikayon amin et ag makalay tawer ya manlapud sikami nen nanay yo. Tan lapud anggapoy anengneng kon manepeg ed sikayo, ha? Tan ag kayo mapaga. Ag la nepeg ya iyakar yo ak nid amponan, lapud wala lay akatarian panayaman ko. Sige, ditan ki la. Makaoley ak lad bilay ko, tan makaoley kayo met la. Adios! Tatay! Tatay, pawil kayo dia! Tatay! Ipromisak a aroen mi kayo la! Tatay! Onya tua met, tatay. Ag ki la ombabarung. Lapud anleleneg ki lan ateng mi. Ha? Tawayan mo, ya? Tinampal mo ak, say antam, antakot ta ka, galedya, ta upoten kon amin say kutod buek mo, tan satay lies mo, tan satay balakubak mo, nitan, gunot ta ko, nia, nia, gunot ta ka, nitan, nitan, nitan. Nia ni. Agi, say lupak. Ay, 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 duga la, duga la. Inmalis lay tatay, usilan yo. Ag ki la onaarum ed problima. Ta nampapara tayon alingo. Duga la, usilan yoy tatay. Tan sikato man pinabli mi ran dumerengel so sulat ya impawit na dumerengel tayon papayamot ed ngaran ya Federico, tan natan, wadya la sirin ya itdan ko na simbawa so sayan indunget ton problima to. Say nibagak, agik, ed sayan indunget mon problemam, aliwan maoges so pankanunotan tan manalagar na satay tawir ya ipatawir na saray atateng tayo. Bangbalet, alagar yo komon so pangiter dan boluntaryo na sararatan, ta iter da met lamlamang so saratan ya tawir ya nepeg labat ya onlad sikayo ran anak, ta anggapo met so arum ya pangitdan da tan no ag say sikayo ran anak, tan ta sikato tan so nanirapan da met nen saman ya ginawa dan nambilayan, ta pian nitalikarkar so satay pamilya yo. Bangbalet, kaermenan kon ibaga ya aleg komon ya satan labat so tawir so gegetmaen tayon alagaren tan pitamitam, no ag ingen komon say mas mabli ya tawiren tayo et say kamaung na ugali tan maung ya walna ya manlalapud nipatawir na saray ateng. Ta sikato tan so sankamablian ya anggano anggapo ka la diad tapew na dalin, et no nabitla day ngaran mo, et si onya nen mabilay ni et balibali ugali to, tan maung so inkabangat to, maung so impampabaleg na saray ateng tod say sikato, say saray anak so kayamanan na saray atateng. Bangbalet, saray anak komon ya ipasen da met ya magmaliw ya kayamanan so saray atateng tayo, ta ag labat la say tatakpanen tayo et say natawir tayo et say sikara, no ag ingen ipanengneng tayoy anggaay panangaro tayo, iyoput tayo so saratan ya pangipanengneng tayoy maung a walna, leleg ya wadya ni ra ed tapew na mundo, ta antayo, agagik, sankairapan so anggapoy ateng. Para saray wala ni ateng ditan, simpitan yo ra, aro yo ra, tan no anggapo la ra, ag da la nalikna so saratan ya ipanengneng yo, anggano onakis ka ni ya sakit imba o sakit ram, ag la nipawil so apalabas. Kanyan say nibagak komon ed sikayo ran anak, ag yo komon na Iinday sakit na linawa so saratay ateng yo, ipanengneng yo tan iyoput yo la so amin ya panangaro yo leleg ya mabilay ni ra, ta pian no manbilang ed onsiput la ra ed sayan bilay, et walay nipabalon yon imis tan liket antis iran naoyosan na linawa. Onung ed sayay sulat mo et balbaleg so barung nen tatay yo ed say sikayo ran anak to lapud ontan lan inkagawa. Kanyan sirin, antoy maung a gawaen yo no ag say kuyong yo tan papawil yo ditan ed ayaman yo, ta pian ompawil imay datin liket tan gayagay pamilya yo, ta anta yo bukbukor nen tatay yo lan ateng yo komun, simpitan yo, tan komun pagbabawian yo la ra tan ya ginawgawa yod say sikato. Mikerew kayoy masimoon ya pirdona, tan ipanengneng yo ya so peteg ya panangaro yo ed say sikato ya aliwa labat ya aaroen yo, ta lapud walay aalagaren yon tawiren yo, no ag ingen, ipanengneng yo so amin ya pankaabigan leleg ya wadtan ni. Anggad ya labat la sirin so nibagak ed sayan problema, agi Federico, tan balbaleg ya salamat ed impangidonget mo na sayan problemam ed sayan drama tayon Agaylayan Bilay tan saray Simbawa nen Mama Isong. Balbaleg ya salamat. Sayan drama tayo et impangarod sikatayo na Inasin Pangasinan Drama Production. Ag kayo komun onsasaew ed manontombuk iran tekap na sayan drama tayon Agaylayan Bilay. Balbaleg ya salamat ed impandengel yo. Salitan Pangasinan, pansiansiaen tan aroen ko.